Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar enkar. ARC Rohingya Mediar torfóttun kemor kissú perecanir report loiyóre házir ói giyé. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya dhákor dec Bangladecór máde 12 lakor uore Rohingya ókkole sára loiyé de yó asé. Yunisefor torfóttun 2 laikké de 6000 foijjonto eskul ókkol ehónor thaimor máde Junor 3 tarikor hálotor máde Yunisefottun fán homi giyói de yíanolla bóliyóre eskulín bondók banai laikké de yíanolla bóli kemor gura fuaindór elóm borbad zargói de yíanoré yó kemor Rohingya ókkolor dó, kemor elómdar ókkole, kemor murubbi ókkole, kemor hár tokkar maincé báfa sinta gorí becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Ze fuaingínor elóm borbad zargói, é fuain ínottún ehónor thaimot elóm foríbar thaim, elóm foríbar thaimor maze zodi elóm forí nofaredde óile Rohingya koum dinottú dine nisor tokkat zaibói de yíanoré yó kemor murubbi ókkole becá-becí báfa sinta goríyoré elan gorí aiyér de yó asé. 3 bosóror uore, 17 bosóror nise Bangladecór Rohingya refujir kemor máde 2.5 lakor uore fuain ókkole eskulot zai fonná foittó. Ehónor thaimor máde Yunisefor torfóttun fán homi giyói de yíanolla bóli, toitella eskul bondók banai laikké de yíanolla bóli, é 2.5 lakor uore fuain ehón eskulot zai ar fonná forí nofarer. Uggúa koumor mein zoruri óilde elóm. É elóm zodi forí nofaredde óile koum íba dinottú dine nisor tokkat zaibói hoiyóre yó kemor murubbi ókkole becá báfa sinta gorí elan gorí aiyér de yó asé. Arkanor raijjor máde yó Bormar hókumotor torfóttun Rohingya koumoré koum dórmo forók goríyore elómottún bondók banai lakónor zoriya Rohingyar bútore elómdar hom de. Ehónor thaimot Bangladecót aái baade yó Bangladecór máde zodi elóm bondó lakédde óile Rohingya koumor fuain dinottú dine ocántir rastat foóñsi zaibói. Kinníbar ókkole yó din din Rohingyar gura fuaindóre kinnáp gorér, ar child marriage ókkoló kemot becá-becí ódde yíanoré yó kemor murubbi ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Yunisefor torfóttunó becá báfa sinta gorí aiyér de kemor maze zodi eskul bondó lakédde óile Rohingyar fuain becá hórafor rastat foóñsi zaibói, becá Rohingyalla ocánti óibo hoiyóre yó Yunisefor torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiyér de yó asé. Dec duniyar torfóttun elómor pathór thiañ hom dedde yíanolla bóliyóre Yunisefe eskul bondók banai laká foijjé de hoiyóre yó kissú Yunisefor báfa sinta gorí ókkolor torfóttunó elan gorí aiyér de yó asé. Koksbazar Rohingya refujir kemor maze zodi eskul kúli nodedde óile 2.5 lakor uore Rohingyar fuzzir elóm borbad zaibói. Uggúa koume elóm forí nofarer mani 14 lakor uore kemot asé de koumor ekkán boro ocántir hotá hoiyóre yó Koksbazar Rohingya ókkole becá perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Bangladec Koksbazar Rohingya refujir kemot asé de uggúa 16 bosóijja Rohingya bóinor torfóttun elan gorí aiyér de refuji kemor maze zodi eskul ókkol engorí bondó lakédde óile añárar elóm sáf gorí borbad zaibói. Añárattú ourot tokkat zai fonná foribálla maincá asé, añárattú dhoktor bonibálla maincá asé, injiniyar bonibálla maincá asé, boro boro zimmadar ókkol bonibálla añárattún becá maincá ókkol asé. Añárar maincá yían furai nofaijjúm mani añára becá kumzoror rastat foóñsi zaiyum bói hoiyóre yó 16 bosóijja uggúa Rohingyar bóine becá-becí perecanir sáte dec duniyar hañsé elan gorí aiyér de yó asé. Ehónor thaimor maze kemor maze ze eskulgín bondó gorí félaiyé, ín zoldittú zoldi kúli diyóre Rohingyalla suzuk gorí dibolla bóliyóre yó elan gorí aiccé de yó asé. Yián óiye de Koksbazar Rohingya refuji kemor hár tokkar maincór report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.